Diolch is mis Laura agus sin na ceircéile Berlin an tatan seo ar nuacht cúla ceithir. Bhúil tréimh se óir an tír an tatan seo agus raibh aimsire bhain. Bhí conílacha aimsire éagsúla le feicáil agus tháinig muid roinnthuascail in dúnta. Tá an eisteocht 700 milliún euro dienta ag údarás na Gaeltachta in astáit an Spidéal, áitina míon go leor gnólachtaí ag feidhmiú agus ag fostú. Tá sé chean dé go luchtarí nús an astáit go charnaí leictreacha. Tá báilseo mar Rainbow a gan létrama nócha blian ar an bhód agus riniú ceilere ar an spás speisialta starúil seo. Spás in ra scot na seomhanaí agus dasaí le feicáil agus atá fós in úsáid sa lá tá nniuán. Leis an mblion nó buailta linn chuir fáilte ribh chlún nó. Éonar rugadh idir 2010 go 10 is mar chuid de chlún alfa tá siad. Ach a se amach chuir míid fáilte ribh chlún béise.